Aja, Tita. Yafu. Nini kiko mudashikana? Hafitira garuka. Wewe, bora, zuka. Hafu. Shiri. Kwanza muvuye. Muvuye. Tuvuye mu ndoto. Iki. Muvuye. Kandi kyo witu. Muvuye. Ngonyigera hano ngigera. Nyegera. Papa. Nyegera. Papa shiranga. Kera baragushaka yegera. Papa. Gafe, Jeff mamutwa umbiri. Ameze bambari. Ifise nakuri Shebabwireshe. Ndi mu diaspora wa Canada. Ottawa amadolari baturanye bakimutse ngaha. Amadolari. Vuba amadolari bakimutse ngaha. Amadolari. Hata yosura. Ari amadolari. Mbona shari n'inyama y'imene mpako. Yo, amaze ari gaho nje nari gaho nyine. Ayarizo. Umukobwa oya umusatsi ingongana bareka para Otige. Mushi wa mmoja madwara kwa Ona. na nini tunaba madami kesho tasanto mndefpa Nita Jenita Sifa Nita wana baba wawe oya nico banagiriye Sifa nitwa Sifa rero kwigana n'umuntu nitwa Sifa Kibazo wacyumvise? Umugore umugabo nitwa Sifa Sifa ryo kirajyanye rero kwigana n'umuntu nitwa Sifa shakubaze Chris Brown turabona kuri Amerika barariro Kisanze iyo karanga muntu usanze ubeshe girane nitwa Sifa rero umutwe cyo nkura kubunye ntaco nitwa Sifa Sifa bacha wengine nyingi nitwa Sifa ari sho amushu mwaturanye mwitwitse nari gasore ndinde mu gasore siyipe nitwa Sifa birazwi no mu mategeko barabizi ko nitwa Sifa bavuze ngo nta cyakoye babuza ajabonetse
namubwira bihari yarabura cyasanga kumbe wewe unanze kwa ipo reka numwe habuti mama sana yaheze ndabaza muziko njeni twasifa kandi nawe nukuri kwa alhamdulillah kasubira kafirima leo nukuri hadira yego kimera beshe mujyewe nuko nyene akamubaze no muri hanyuma mwebwe Imana kubera ko mwitiranwa na mama so unakubali sawa Sheri wabongeri wabo muganda basiye yo samwega ingwamundisho uje ko nitwasifa umugore ni mubona ni mugore wewe nuturabona yuko umuntu n'abandi yo ndabo